Ityendyana Lomfundi osele ezawuqoshelisa izifundo zakhe eWalter Sisulu University eMthatha eMpuma Koloni UBuzwe Dlambule usungule umqulu wencwadi ongumkhomba-ndlela kwizifundo zenzululwazi. Lomfundi waqala ukuyithanda iScience ngethuba esenza ugrade 12 ngo-2019 ngoku utyhutyhatyhutyha izikolo zaseMpuma Koloni ehlohla abafundi ngendlela elula yokufunda i-physical sciences. UBuzwe Dlambule ona-22 iminyaka ubudala uzawuqoshelisa izifundo zakhe kwi-Bachelor of Sciences eWalter Sisulu University kunyaka ozayo. Sihambe naye ukuya ezingisa Comprehensive High School ukuya kubonisa isakhono sakhe kwesi sifundo yaye uvelise i-study guide asenze kwalula ukufunda i-physical sciences. Omnye umntana ayaphethe mhlawumbi sengumntu ocinga nokuyeka isikolo ngenxa yesi sifundo esinase-physics. Ndaqonda uba okay, kungayintoni isolution, isisombululo kuloo nto leyo. Mandithini, mandize nento ezawusimplifaya le ngxaki lena so that ngoku nabani na akwazi ukuthi ayi-understand and ayipase emagqabini. Izingisa sesinye sezikolo eziqhuba kakuhle kwisithili i-Inland. Sinesakhiwo sale mihla sokufundisa isifundo senzululwazi esakhiwa ngabazali besisikolo bengancediswa lisebe lemfundo ephondweni. Umcelimngeni ngoku kukuba azikho izixhobo ngaphakathi. Into endinayiqaphela kukuba njengoko singenabhodi khange sikwazi ukuyibona ncam le nto ebeyithetha ngayo kuba ebengayibhali phantsi, ngoko ke bekufuneka siqale siyicinge engqondweni ukuba yintoni. Eyona nto endingathi mna ndiyibambile kakhulu kukucaciselwa nge-force ekuthiwa yi-normal force ebendingayazi ukuba isebenza njani. Kungoku nje uBuzwe ngethemba lokuncediswa lisebe lemfundo ufuna ukuvelisa iincwadi eziliqela ze eliphulo alinabisele nakwamanye amaphondo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya ezingisa eMthatha.